Kedamtang Therin 5 TRNI Additional Chief Medical and Health Officer Sai Hemalong Inut Difua Hitialong Behak Lembang Pankaj Jain District Media Officer Champaralong Talakang Habnam Chekaputhak Kur Chodutlo Laso Puthak Kedamtang ni Pai Cricket Homarni Additional Chief Medical and Health Officer along Ahok Pedalam Takelong Japan Pupen Hamphang Asong atum pen Adimalong an Humridam do Bangso ka Humridam ahut Chokamara tumpen lam thenang cipaklang dun Pankaj Jain amunit atum wang veklo lapen ajahak atum pulo wang ve pusi pulo lasi alam the hini alam ke do korjo nilitum ningkang samse do koklo lasi laso puthak kolobang si ahok mapuke patti ni Japan pini KAAC Secretary Rajesan terang aphan panong si ahok petkang sai kilong Japan KNO KSYC KNYC AIKNA Asong atum pen Pinpur aloh kepajir dam nang kok luputa Hamphang Asong pen pirangkia thengnu nang pachini don that song chingrum pen nilito madak bang athila bangke kedamtang ni March 13 ni nilito additional halada rong khelan additional chief medical and health officer long nilito rong hospital nam kapatini ma sedam lo Pankaj Jain kangkir ve kalama ku kudak dam pen nilito man officers lapen aja katung asta falmu nagithan man ke alam ke dam chicken kida kapre kapre kuson se do inut atum pulo wang ini atum pulo wang di son sala pada mani kudu lapen aku nilitum hala so puthak tarlip lapen nilitum ningam samse do koklo ko pipot ma pulo patang de hala bang so ni UDA ke hai mat hanse sangho ke hai pen ke alang ni ke piklang ateng de joint director pen si kang lain hap kan kir kan alang ipan order mate lam toi pi sedame hala bang so joint director pen lam toi pi hala bang so notification ma sabe adun thu jong se ahok pet mate repairing lo patang te order ke do bek nai ji athik kam lo patang de order do nai ji lapen cheng lok tender la pusan ni do nai sedame ni litum phan ke tender la punan paklang ke lapen order ta patang paklang lapen adun thu ki si appointment ke alang litum kaning je bang ajak tu mang anonymous lo media thing no bang a hede na pusan ni theng sedame media thing no bang a hede sedame ni litum statement nang thanun join lo je la dak bang ke bang lek salang tu mi bang ka ta salang itu statement office ang mo sedame statement ki pi bang ke chingbar ma chingbar apot si nilitum labang su hini statement do ko ka posi nitum ningang samse di peklang si nitum formally labang su ka hok perakang sai long nangji pura pini nitum secretary ya ki hai in charge health and family welfare department kabingo thomas council panong si nilitum si Pinpur aloh kepajir lo ladak long nilitum demand ke labang su ka be lo immediate tong se ko pen high level inquiry do nangji labang su ku kha lapen prabjin pen Pankaj Jain trading license bank in thanangji lapen adun thu prabjin pen alangli contract ka chuklem hala bangso a registration man ke thanang ko apot si nilitum a demand la son thoma demand ni nilitum tiklang elo basi nilitum a hopera kang sai long niti ke nilitum a khijiri News Report KTV News